Minister lake Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lapen NC Hills aphan kapanong a minister anghoi. Sita pini arni Tuliram Ronghang kejapon a BJP lapen Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon a BJP a party pini ilitum aphan Hills Area Development a minister pini pavedet. Doma pini? Ave kedi, komatne BJP along a workers atum lapen BJP along a leaders atum pini HAD minister along kam chohang damji pu kedam abang arjudun long ma? Arjudun longle kedi. Sita ilitum aphrang phrang HAD minister pu do. Lasi non kevangji assembly election APHLC pen chapahailo pulo tangte puthot HAD minister anghoi kapadothuji lapen kachepalongji aphan ke nelitum klemdunvekpo lake. Joi kedi. Lason thakthaksi Tuliram Ronghang non la ningkan 12 kachari 30 department do. 30 department pen ilitum aphan nangkelang nangji PWD department, tovar Rongbot Rongso kachelat atovar kasemarji aphan, National Highway pen abehra tovar suan kasemarji, sand gravel pen chenglok, lahai hui a department pini mek pajangklip. Pini arni PWD pen kam keklem pu ilitum thekdun longle. Ha kopine Assam Mala tongho, kopine MoS atovar tongho, ha lahai state government pen nangkeklem, mate central government pen akamsi ilitum theklongchot. Pulo tangte Tuliram Ronghang akehai ke lake PW department ke lake mek pajangklip asonsi itum theklonglo. Son thakthak Karbi Anglong agriculture district pulo kente. Agriculture district pulo tangte sok katiki, sai katiki itum thesere pen chenglok kaprek kaprek aphan ke agriculture department aphan itum aphan nangparapdun nangpo di. Pini arni itum aphan agriculture department pen nangkerap pu theklongle. Pini arni agriculture a department pensi dak Rongrupat, Rongkoroi along tractor hum thom phli nangkapalelo pu itum theklongle. Theklong ma dak rat atum? Theklongle kedi? Theklongle. Sita pini arni agriculture department pen a tractor ahum ke-ong ke-ong Bihari arong itum thekdam longji. Nepali arong itum thekdam longji. Kopi apot alangtum son klem rong ke? Lasi agriculture department ta non kacharibom a council atum abangke tribal atum aphan panungku ketheklonglo. Lasi son chethan un-e, education department nelitum mathasi un-e. Non herjong education department mate LP school teacher along appointment kipi Hills Area Department pen pangdak ponlo. 250 anghoi hadak pen nangpangdaklo. Nangpangdak pen non dak pilo itum kelongdun bang ko-anlo? Bang ko-anlo? Ase biong lo, bang ko-anlo kelongdun? Karbi Innuet, dak kanlo kelongdun Karbi Innuet. Bang 250 anghoi along pen Karbi LP athan bang kelongdun Innuet. Tangte ilitum aphan nangkerap lang ma? Kalilo kedi? Education Department a EM Richard Tokbi pen pangdak ponlo je labangso bang 250 anghoi lake kaprek voreng avarsai keklem experience ningkan pho kedo atumsi dak jok unchot pu alamsi thanlo. Tangte komatne a Karbi atum aphan kapalonglokji aphan ke Sixth Schedule area ke experience ningkan pho nangnelo pavedetnoi pu keklem ajakong dolo kedi? Dolo kedi? Ha Dispur along alangtum chedan nangpo ke. Vothatlangso pen ke ha MLA Rupsing Teron ta chedan nangpo ke. Karbi Anglong arat along LP teacher aphan ke experience ningkan pho thanpennoi, ladak ke nelitum inglong aso rat atum aphan kapathanji aphan ajakong nangpinoi pusi alanglitum thakdun nangpo kedi. Sita ningkan pho lake ha general atum aphan kehang, halabangso reservation si dak nangbikoklo. Lasi ilitum pini SSA along kam keklemdun ningkan pho atum avedet tame. Ilitum along TET kepass tang atum, TET qualify atum bang 2000 sose.